thiab peb caug Xeev Khuam xiab tsib na. No kuv yuav coj peb mus ncig tham hluas nkauj ua si rau tsiab peb caug Xeev Khuam lub xiab tsib no na. Nrog kuv mus, peb mus tham hluas nkauj ua ke rau Xeev Khuam lub xiab tsib no na. Nrog peb mus ua ke na. Nyob zoo xyoo tshiab hluas nkauj. Npe hu li cas ne? Npe hu Maiv no. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Xeem Thoj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Noom Hej tuaj. Hluas nkauj Hmoob Noom Hej zoo nkauj ntxim hlub kawg na. Tuaj ua si xyoo no puas lom zem thiab? Lom zem kawg. Lom zem kawg. Puas tau muaj tus hlub os? Twb muaj. Muaj lawm. Koj muaj tsawg xyoo ne yom? Muaj 15 os. 15 xyoo. Tos lawv tiam sis muaj tus hlub los lawv yeej zoo nkauj ntxim hlub kawg li na. Txawm muaj tus hlub los tsis ua cas yom. Thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook rau kuv puas laib os? Tsis siv WhatsApp los tib si siv Face kawg. Tus Face sau li cas no? Tus Face hu Noob Maiv Xaus Xeev Khuam no. Noob Maiv Xaus Xeev Khuam. Hluas nkauj Hmoob Noom Hej ntxim hlub zoo nkauj kawg na. Ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm. Maiv Nab. Maiv Nab. Xeem dab tsi os? Xeem Lis. Muaj tsawg xyoo lawm? 14. 14 xyoo. Hluas nkauj 14 xyoo mas ntxim hlub kawg li na. Tuaj si xyoo no puas lom zem thiab os? Lom thiab los? Neb tuaj pes tsawg leej os? Ob leeg. Koj thiab tus hluas nkauj ntawd los? Tus niam laus ntawd, koj tus niam laus los? Tus niam laus los zoo nkauj, tus niam laus los zoo nkauj ib yam nkaus li yom. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Tsis tau. Yog tsis tau muaj no thov koj tus lej xov tooj rau kuv yom. Tsis nco qab. Es saib rau kuv puas laib. Es puas muaj Face os? Yog tsis nqa xov tooj tuaj na. Tsis nco qab tsis ua cas na. Hluas nkauj ntxim hlub kawg na. Tus nyiam los muaj siab tiag los rov qab tuaj ntawm kuv, kuv mam li coj mus tham los tau kawg na. Ua tsaug hluas nkauj. Npe hu li cas ne yom? Lias. Xeem dab tsi os? Xeem Lis. Muaj tsawg xyoo lawm? 15 xyoo. Nyob qhov twg tuaj ne? Xoom Kham. Hluas nkauj Hmoob Lis zoo nkauj kawg na. Tuaj ua si pes tsawg leej? Ob leeg xwb. Puas lom zem thiab xyoo no na? Lom thiab los? Puas tau muaj tus hlub ne yom? Zoo nkauj ntxim hlub li no na. Tsis tau muaj no tij laug nrhiav ib tug rau koj yom. Yog li thov koj tus lej xov tooj rau kuv seb. Tsis nco qab los? 02028630735. 28863 075. 288630735. Es tus Facebook sau li cas? Facebook ces sau Kab Lia Lis xwb. Kab Lia Lis. Lub xyoo tshiab no thov kom tau tus hlub raws siab xav na. Ua tsi los kom tau li siab xav, ua tsaug koj siab zoo xyoo tshiab hluas nkauj. Npe hu li cas ne yom? Kuv lub npe hu Huab los. Huab xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Hluas nkauj Huab xeem Hmoob Yaj na. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 18 xyoo. 18 xyoo. Tuaj si puas lom zem thiab xyoo no na? Lom thiab mas. Lom thiab los? Neb tuaj pes tsawg leej os? Peb tuaj peb leeg xwb. Peb leeg. Tuaj tsawg hnub no lawm? Tuaj txhua txhua hnub li. Txhua hnub li. Rau hnub no yeej tuaj tau rau hnub no los? Tuaj tau rau hnub no es puas tau nrhiav laib tus hlub? Tsis tau. Tsis tau. Yog tsis tau laib no nrhiav ib tug hlub rau koj yom. Laib kawg mas. Laib no thov koj tus lej xov tooj seb. Tsis muaj lej xov tooj, muaj fev ha. Muaj fev xwb, es fev sau li cas? Sau tias Huab Yaj. Huab Yaj. Hluas nkauj Huab zoo nkauj kawg nkaus na. Leej twg nyiam los tiv tauj tau na. Ua tsaug. Thov kom xyoo tshiab no nrhiav tau ib tug hlub rau siab xav na. Nyob zoo xyoo tshiab hluas nkauj. Koj lub npe hu li cas ne yom? Xeem dab tsi ne? Xeem Tsab. Nyob qhov twg tuaj? Npab Muas. Npab Yos. Nyob ntawm ntawd xwb yom. Hluas nkauj Hmoob Npab Yos na. Tuaj ua si puas lom zem thiab? Tsis lom zem li. Ua cas tsis lom zem no? Vim tias tsis muaj tus hlub ne. Hais li ntawd na ha. Tsis muaj tus hlub zoo zoo lawm. Tsis muaj li os. Tsis muaj tus hlub zoo zoo, tus hlub tsis tau tuaj thiaj tsis lom zem xwb as. Yog muaj no kuj lom zem mas tab sis tsis muaj tsis lom zem los tuaj xwb. Los yog tsis muaj no kuv nrhiav ib tug rau koj yom. Thov koj tus lej xov tooj rau hauv no, tus twg nyiam raug thiaj li hu rau koj tau seb. Kuv tsis muaj lej xov tooj. Es tus Facebook ne? Facebook yog Paj Tawg Tshiab Tsab. Paj Tawg Tshiab Tsab. Lub npe Paj Tawg Tshiab no, phim kiag tus neeg thiab zoo nkauj tshiab tshiab thiab na. Leej twg nyiam los noog tau na. Ua tsaug, thov kom xyoo tshiab no nrhiav tau ib tug hlub na, kom phim kiag li lub npe fev tias Paj Tawg Tshiab, xyoo tshiab lawm ces nrhiav tau tus hlub tshiab tshiab zoo zoo na. Ua tsaug na. Nyob zoo xyoo tshiab os. Npe hu li cas ne yom? Xis, xeem dab tsi os? Xeem Vaj. Nyob qhov twg tuaj ne? Npab Yos. Hluas nkauj Npab Yos tib co zoo nkauj ntxim ntxim hlub xwb na. Tuaj ua si tau tsawg hnub no lawm? Peb hnub xwb los? Puas lom zem thiab? Lom zem kawg los? Tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis coj, tsis muaj. Tsis muaj. Yog tsis muaj no ces kuv ua koj tu hnub no thiab puas laib os? Laib los? Yog laib no ces thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook rau kuv yom. Laib ko, kuv tus Face hu tias Xis Vaj no, kuv tus npawb yog 54914452. 5491 4452. 54914452 yom. Nkauj Hmoob Npab Yos na, zoo nkauj. Lawv hais tias koj lias tom txig nkawd no ces cov hluas nkauj no na. Leej twg nyiam los noog tau na. Ua tsaug hluas nkauj kab lias lub sij hawm. Nyob zoo hluas nkauj. Npe hu li cas ne? Ua, xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Nyob qhov twg tuaj no? Phoos Xab Vaj. Hluas nkauj Hmoob Phoos Xab Vaj na, zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws na. Tuaj ua si tau tsawg hnub no lawm? Puas lom zem thiab? Hnub no los yeej laus kawg, kuv hnav tau lub tsho nyias kawg tuaj nkaus li no kuv yeej tshee kawg nkaus li tiam sis mas xav kom peb pom cov hluas nkauj zoo nkauj ces tsheej tsheej los nrog hluas nkauj tham na. Hluas nkauj zoo nkauj, puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau muaj ces thov koj tus lej xov tooj rau hauv no leej twg nyiam los thiaj tiv tauj tau koj yom. 93970686. 93970686. Facebook sau li cas? Tsuab Vaj no. Tsuab Vaj. Hluas nkauj no Phoos Xab Vaj na, zoo nkauj kawg. Leej twg nyiam los tiv tauj tau na. Ua tsaug, thov kom xyoo tshiab no nrhiav tau tus hlub thiab tau vauv rau leej niam thiab leej txiv hu na. Ua tsaug. Nyob zoo hluas nkauj, npe hu li cas ne? Daus. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Nyob qhov twg tuaj ne? Npab Yos. Hluas nkauj Npab Yos, hnub no tib co hluas nkauj Npab Yos xwb sis mas tib co zoo nkauj na. Tuaj Npab Yos tuaj, hluas nkauj Npab Yos no mas tib co zoo nkauj. Tej zaum kuv yuav pais cav tsoos ib tug tim Npab Yos rau kuv thiab. Tsis pais nrhiav li ces cav tsoos tus no kiag xwb. Tuaj ua si tau tsawg hnub no lawm? Hnub no xwb. Puas lom zem thiab? No no ntshe tau pais nrhiav lub tsho rau tus hluas nkauj ntxim ntxim hlub no hnav ib pliag ho. Tuaj ua si puas coj tus hlub tuaj? Tsis muaj tus hlub. Tsis muaj. Tsis muaj no cia kuv ua koj tug yom. Tau kiag los? Yog tau ces thov koj tus lej xov tooj rau kuv seb yom. Muaj Facebook xwb. Facebook, Facebook sau li cas? Sau tias Daus Faj Xus Loj. Daus Faj Xus Loj. Leej twg nyiam los qhub hauv Face tau na, Daus Faj Xus, sau ntawv Nplog yom los ntawv Thaib? Ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob. Ua tsaug na, zoo nkauj, cov no zoo nkauj kawg li. Ua tsaug, thov kom xyoo no nrhiav laib pauv rau leej niam leej txiv na, cov hluas nkauj zoo nkauj no. Xav tias ntshe yeej muaj cov zoo zoo tshwm tshwm xeeb ntshe tsis kam qhia xwb. Ua tsaug.